Kristu dv̀ng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma, dvni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màgó lèga 1 to 14 ciq kèní 20 ciq hø. Yesuí Galili rvgaq bv̀nlì pvngò nø vsvng vbì pè goòe. Yohan svng rúng bǿà mèpvng Yesu nø Galili rvgaq svng di ráì nø gvray dvbùshv̀ngkà dvshvngò sórí angni vhø̄m ráì gvray móngdàn gø tvpnishì daqì nøt èlíngshìnøng nø dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng a lòe. Galili tìnung shvnvng nvng Yesu di dvgvp Simon nvng Andru angní nv̀m nø ngá vkwi ke vsvng í rvtnø tìnung taq shǿnggøp dvgøp ke daq we angí yv̀ng bǿà. Wekvt Yesuí angní svng ngà mèpvng ècv̄n ráshà. Ngàí nàní nø vsvng vkwèshú wáshì dvzv̄llv́m íe a lòe. Welv́ngí angní nv̀mí shǿnggømrì cv̄n lv̀ngò nø ang mèpvng cv̄n bǿà. Vzv̀ng kaq tiqrv̄mcè dìá mì dvgvp kùngshí vdùng gø shǿnggøm, kùngshí vdùng gø shǿnggømrì dvceqshì we, shǿnggømrì dvceqshì we Zebedi angcè pè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng angí rá yv̀ng bǿà. Wekvt angí angní nv̀m svng chàng gò nìnø angní nv̀mí gø angpè Zebedi svng lv̀ngzàrì nvng tiqdø kùngshí vdùng gø cv̄n lv̀ngò nø ang mèpvng cv̄n bǿà. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.